Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin uzmannarın iniţiativasına görä, bilim uurunda uzmanın Gaydarcı Gavril Arkadyeviçin büstünä çiçeklär koyuldu. Onun rolü için avtonomiyanın ilerlemesindä annattı Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin başı İrina Konstantinova. Bizim halkımız içindä ölä çok insan, ani büük uurda, hem bilim uurunda yapmışlar büük işlär, yok. Onuştan yok nicä biz unudalım ölä şıralı hem şannı insanı, nicä Gavril Arkadyeviç Gaydarcı. O insan bilim uurundan büük bukvaylan yazılan bir adı. Gagauz filologiya hem gramatika uurunda yapılan çok önemli işlär Gavril Arkadyeviç Gaydarcı tarafından. Onuştan şindi dä benim kolegalarım, kim işleer bu uurda, onnar dayma açêrlar o kiyatları, dayma açêrlar o statyaları, okuyêrlar hem o örnää görä yapêrlar kendi işlerini. İsteerim sölemää, ani Gavril Arkadyeviç Gaydarcının üree dä çok açıktı, o ii bir üürediciydi. Onuştan çok sevärdi insannara ii nasaatlar vermää. Şindi biz göreriz o üürencileri, angıları işleerlär, annadêrlar, nasılsa o onnara yardım edärdi ki, onnar kendi işini yapsınnar dooru, gözäl. Hem dä en çok önemli olan işi, kendi işini yapsınnar severäk. Gavril Arkadyeviç Gaydarcı koydu çok kuvet, ki Komrat devlet universitetindä gagauz filologiya kafedrası açılsın. O çok yaptı, ki ilerlesin gagauz literaturası hem dili. İnsannar tutêrlar onu akıllarında. Çiçu, üürenik adam, bizdä nicä yıldızdı. Neçin ani ona bakarak biz dä üürendik, başardık universitet, akademiya. Çok insan küüdän, taa genç ondan, bakarak ona bitirdilär высшее образование. Gavril Gaydarcının yaratmaları büük paası zengini gagauz halkına deyni. İrina Karaman, Väçeslav Topal, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.